Koj yuav tsis muaj hnub muaj nyiaj nplua nuj yog koj tsis nkag siab yam no. Robert Kiyosaki hais tias tus tib neeg muaj nyiaj nplua nuj xaab xab xim, tiam sis cov tib neeg txom nyem xaab nib xim. Piv txwv tias hnub no koj yuav ib lub tsev, ntawd yog xab xim los yog nib xim. Koj yuav tsum paub thiab nkag siab tias hnub no koj yuav ib lub tsev los yog koj yuav ib lub tsheb, nws yog xab xim los yog nib xim. Yog koj tseem tsis tau paub, koj yuav yog tus tib neeg txom nyem. Muaj coob leej coob tus hais tias yus yuav ib lub tsev ntawd los nyob, lub tsev ntawd yuav tsum yog xab xim. Puas yog? Ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum paub thiab nkag siab tias xab xim nws yog dab tsi, nib xim nws yog dab tsi. Xab xim nws yog yam uas koj twb muaj lawm, yog yam uas ua kom nyiaj dhia los nkag hauv koj lub hnab nyiaj, lawv hu tias xab xim. Tiam sis yog yam uas koj twb muaj lawm es ua rau koj cov nyiaj dhia tawm hauv koj lub hnab nyiaj mus, ntawd lawv hu hais tias nib xim. Piv txwv tias hnub no koj yuav tau ib lub tsev, koj them noj biab txhua txhua lub hli, ib lub hlis koj them 3 lab kib. Thaum koj muaj lub tsev no lawm, yuav ua rau koj cov nyiaj tawm hauv koj lub hnab nyiaj mus ib lub hlis 3 lab kib, ntawd txhais tau tias koj lub tsev yuav yog nib xim than thi. Tiam sis koj yuav tsaug dag tias yuav kiag mas nws yog xab xim. Yog li ntawd nws yog leej twg li xab xim mas? Nws yog thab nab khas li xab xim, tiam sis nws yog koj li nib xim. Vim tias koj tau them noj biab txhua txhua lub hli, tau them nyiaj txhua txhua lub hli, ua rau thab nab khas tau noj biab, ua rau thab nab khas tau nyiaj txhua txhua lub hli. Piv txwv tias koj mus ntaus ib lub tsheb cav, koj them noj biab los yog koj them nyiaj txhua txhua lub hli, lub tsheb cav ntawd yuav yog nib xim. Tiam sis yog hnub no koj yuav tau lub tsev los nyob, lub tsev ntawd koj them noj biab ib lub hli 1 lab kib los yog koj them nyiaj 1 lab kib. Tiam sis yog koj cia rau lwm tus xauj ib lub hli 2 lab kib, nyiaj yuav dhia los nkag hauv koj lub hnab nyiaj ib lub hli 1 lab kib, lub tsev no yuav yog xab xim than thi. Yog koj yuav tau lub tsheb cav, koj them noj biab los yog koj them nyiaj ib lub hli 5 xees kib, tiam sis koj muab koj lub tsheb cav ntawd coj mus rau lwm tus xauj ib lub hli 1 lab kib, txhais tau tias koj lub tsheb cav ntawd yuav dhau mus ua xab xim than thi. Yog li ntawd koj yuav tsum nco ntsoov hais tias yam twg yog ua rau nyiaj dhia los nkag hauv yus lub hnab nyiaj, yam ntawd yog xab xim. Yam twg yog ua rau yus cov nyiaj tawm hauv yus lub hnab nyiaj mus, ntawd yog nib xim.